Diresaun Nasionál Transporte Terrestre la iha orsamentu atu halo manutensaun ba pasadeira sira iha kapitál Dili. Governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, iha ona planu atu halo manutensaun ba tinta zebra cross sira iha kapitál Dili, tanba tinta zebra cross sira-ne'e balun lakon ona. Maibé tinan ne'e governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun la aloka orsamentu ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu halo manutensaun ba zebra cross sira iha kapitál Dili. Diretora Nasionál Transporte Terrestre Maria Antónia Vítor da Costa rekoñese parte Diresaun Nasionál Transporte Terrestre iha ona planu atu halo manutensaun ba zebra cross sira-ne'e, maibé orsamentu la iha. Sin, liga ho, ita hotu hatene katak agora daudaun ita hotu haree katak marka dalan sira ne'ebé maka agora daudaun iha Dili laran ne'e, ita haree katak marka sira-ne'e mosu tiha ona. I kestaun ida-ne'e mós ita-nia nai deputadu sira fó tiha Parlamentu ne'e. Agora, problema maka ami-nia DNTT iha tinan ida-ne'e, iha tinan ida-ne'e iha planu duni para atu pinta fila fali estrada sira-ne'e. Maibé tanba ita-nia orsamentu, ita-nia la aprovadu, entaun difikulta DNTT nia servisu atu bele halo, hadi'a fila fali marka sira ne'ebé maka ita haree daudaun katak mosu. Maria Antónia mós esplika, DNTT sei monta semáforu iha Aimutin CCF nia oin, hodi redús engarrafamentu iha área ne'e. Ita hotu hatene katak agora daudaun ne'e, hanesan engarrafamentu ne'e mosu fatin-fatin, Dili hanesan ita-boot sira mensiona katak iha parte Aimutin ne'e. Hanesan ita hotu hatene katak engarrafamentu ne'e mosu ne'e, liuliu iha parte dadeer ninian, no parte meiudia no loraik, bainhira ema hahú atividades no hakotu sira-nia atividades iha parte loraik. Ha'u hanoin planu ba DNTT ninian liga ho husi parte Aimutin nian, ha'u hanoin ita iha planu maibé tenke survei ida, atu nune'e iha fatin ne'ebá ne'e, ita atu tau sinais ruma ka oinsá, DNTT sei haree, sei halo survei ida iha fatin ida ne'ebá para atu nune'e bele haree atu monta sinais ruma ou atu tau sinais semáforu ruma iha área ne'ebá ne'e. Ita atu planeia, maibé ita presiza halo survei. Daudaun ne'e Ministériu Transporte no Komunikasaun, liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, monta ona semáforu ho modernu, kompletu ho kámara CCTV, iha fatin haat hanesan iha supermerkadu Líder nia oin, Aitarak Laran, Colmera no Caicoli Pecik nia oin, hodi bele kontrola movimentu transporte públiku iha kapitál Dili. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé ba Ministériu Transporte no Komunikasaun, aloka ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hamutuk tokon rua resin. Abraão Amaral, GMN.